Lizoba Ntungamo district yatandika kukozesa emishango emihango 50 mu koota enkuru kubaasa kucendeeza ha mugugu gw'emishango eri omu district. Twatandika hati okuyagamba mu kwezi 2015 turaze kusiba according to my work method. Okukozesa oku okuramara 2015 nukwijja guma kwebembera omulamuzi mukuru wa Kasese Justice Lawrence Tweyanze Serutwe kandi Lizoba batandika omukoro ogu n'okubyara omuti ha kooti na bwanyuma n'okushomesa abantu okucwa emishango egi kuragenda omu maisho. Okurugiirira Deputy Registrar wa Mbarara Circuit ha Worship Grace Atwongiire emishango 50 niyo erasharwe obwe emingi eri ey'okwita. Kuzi stage eriho emishango 50 and mukozi somo my road we have the majority being murder abiri ababa ne murder what gamba murder na sex offenses, environment, and others. Ichikuruga ni jarabe mbisibitu kwa tigamba kubisha konjera kusensitizinga abantu aba nibisha kuchituyamba. Ikintu kwenda kugamba takageze abantu bito bajyaha wabo ino mushango mukuru ijoherezo ubushuzi bakwe. Then Friday be concluded omushango. Ogu yayongera ashobora okuntungamo ekikwasira kato mishango na mnonga ey'okwita. As of today, we have 4,659 cases, and the criminal alone it is 1,446 cases, of which a backlog is 743 cases. Over 700 cases were from Tungamo. My lord, Tungamo chine mwine itusubu ukubea ya kuzagamba. Shalom Uganda yona pregnant chiyahi aba for the last 3 sessions bakohereza bamushoza era Tungamo was first or the second. Okurugiirira hari ori kwebembera enshonga z'abaana mu district ya Ntungamo yashobora ngo emishango mingi nezaruka omu bazaire abaremerwa emirimo yabo omu kureberera abaana. My road na wano ribo mu crime report ya police obutabanko bw'omumaka bubiri bwingi munonga kandi emishango n'okure tuyizwiza hayona it is out of that situation. Omulamuzi mukuru Justice Lawrence Tweyanze Serutwe yashaba abantu abaine emishango kukwatanisa na kooti omukiiraaka kubaasa kutunga oburinganiza. All these people we are going to ask them omushango n'okumanya nigatoro kumanya ora bero kumanya. Don't wait for all these people to call many witnesses. Niwenkaroya otorirwe kurekera ningo kudifendinga abasibe koku ODPP yakigamba n'amazima kutegwire kandi statements zona ninga eba kwenda kugenderaho umukoza emishango eki atwire kandi cyo mushamurungi n'abasibe babataye. Yayongera yashobora ngo babasibe bino obugabenko bw'abandi bantu aho yaterera abantu bono muranga okwetwaza gye akoba ekishome n'ekya buli omwe. Okukora omushango tikikworeka ngu tori muntu no nikabe kukata fero ng'okubori aho tokamanya waba ori aheeru ng'ori omumeriza kwati abaza kukimanya ng'ori kikejamereza kwendera kai omukishome. Okukozesa kandi okucoma emishango egi nikuza kumara 2015 kandi emishango erakorweho n'egyo emazire emyaka 2 kugaruza haiguru omu kooti. Amakuru aga gashakwa Samuel Ahumuza omuri Ntungamo. Don't know whether they smile in court.